رانيا محمود حسن، جروب مشاريع صغيرة. أنا أعمل بالشوكولا وبالكروشيه. جروبنا يضم 130 امرأة، في 20 هلا مشاركين بالمعرض، أعمال يدوية منوعة. مهمة الجروب هي دعم المرأة، تقديم الدعم المعنوي والنفسي إلها. النساء عم يشتغلوا بجهود شخصية، يعني هن بجهودهم وينعرض بالمعارض ويبيعوهم. فهي المعارض فرصة لتبادل الخبرات، للمعرفة، للشهرة، حتى يبين شغلن للعالم يعني. وهن كلياتن ما شاء الله عليهن، جروب نحن عندنا منوع نساء، في عندنا ربة المنزل، عندنا المحامية، عندنا الطبيبة، عندنا المهندسة، بالإضافة لهالشيء إلن أعمالن اليدوية الخاصة اللي هي هواية بالنسبة لإلن. Navê min Barîn Ebdulhekîm Xeloyê, temenê 20 sal e. Ez bi karê gula kar dikim. Wek ku ewel car ez întîmamê vê me'redê dibim, bi rastî gelekî xweş e. Yani bawer nedikirim ev me'redê wilo gelekî xweş be, bes bi rastî gelekî xweş e. Û karê min ê gula ewel car ez dest pê dikim, ez pê dişixulim. Ti carî min kar nekirî di vî karê gula de. Bes li ser înternetê min lê behs dikir, ez min got min xwendina xwe berdewam nekirî, ez ê ji xwe re karekî bi navê xwe çêkim. Û elhamdulillah wek ku hûn dibînin gulê min giş bi karê destê min e. Û daxwaziya min û alem navê min nas bikin karê destê min karê gula. Û spasiya a herî girîng ez a bavê xwe û ca xwe dikim û xwe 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 û spasiya we jî dikim.